Amo ya ma ang video kang pag-agto namun sa may Tibiao para magbuul kang mga kawayan, dated October 31, 2011, kang mga alas 9 kami kang aga naghalin sa Pandan. Kag siguro nag-abot kami siguro kang mga around 9:30 sa aga dya sa may Tibiao. Ang ginabaybay natun dya, amo ya ang dalan kang San Francisco Sur, Tibiao. Ang atun nga ginabaybay kaya, amo ya ang dalan padiretso sa crossing kang Santa Justa, Tibiao, nga kon sa diin magaagi kita sa may Wala, para baybayon natun ang dalan padiretso sa may Sitio Mangkuyas, amo ya ang marapit sa may tulay kang Tibiao. Ang ginabaybay natun kaya, amo ya ang tulay kang Tibiao. Kag angan-angan kaya, amo run ya ang crossing nga nagapadiretso sa may Barangay Importante, Tibiao. Nagapasulod kita sa may crossing kang Barangay Importante, kag magadiretso ang truck kaya sa may medyo patukad-tukad gamay, pero nami man ang dalan padiretso sa may barul-an kang kawayan sa may Barangay Importante. Barangay Importante. Ang kuan ha, babaw lang kita, basi mga kuan. Kuryente, ha. Kuryente, nabaho ang kuryente diyan. Ayan, ginakaya, ginanda, oh. Ayan. Wa pa. Ito pa. Oh, diretso pa. Ito, ito siya. May bang? May, ha? Dyan ba kami dati na kuan ka? Pwede. Amo ya ma ang kawayan nga una namun nga nakita nga nakaplastar sa binit kang dalan nga medyo nagapatukad nga dalan. Kag suno sa amun nga pagpamangkot ay atun gali iya ang tinumpok nga ya, no. So, gin-ayanan ni Bobong si Kito, pero sa iraya pa gali imaw, hay sige pa andang hakot kaya. Ang makita nimo dya nga kawayan, amo pa gid dya ang isara pa gid nga mga tinumpok, pero nakatago ya idto sa may sulud-sulud gawa. Actually, medyo rapit man sa karsada, pero ginadugangan pa nanda ya tungod nga sige pa ang andang hakot halin idto sa may iraya. Ang iya man tana nga tinumpok, lain pa gid ni tinumpok ya, amo ya ang rapit man sa may karsada nga semento, kun sa diin nagapadiretso ya nga semento nga dalan sa may Bugtong Bato Falls. Amo gani nga gin-una namun ya kang karga, kay tungod nga ang dalan nga ya, ginaagyan ya kang mga daragku man nga mga sarakyan nga nagabuul man ka mga baras rigto sa may iraya. Kag amo man, ginaagyan man ya kang mga van, kun sa diin nagakarga kang mga turista kag mga manugrigos rigto sa Bugtong Bato Falls. So, amo ya ang una namun nga ginbuul para nga indi magsabad ang amun nga truck sa aragyan. Ha? Ha? Ay, ano ba, eh? Ay, ano, bla? Tag-ud gawa nyo una, tag-ud. Para nga indi magluyloy. Hambal gani ni Kito, si Kito nga ya amo ya ang tag-iya nga nagabaton kang kwarta. Hay mga 16 pa ka bilog idto sa iraya, kag nagahimyo gani imaw nga kon pwede mabalik lamang kami sa Huwebes, petsa 3. Hay para nga makumpleto nanda ang 230 ka layon. Sa kadya ang amun nga hakuton, 115, 115 pieces. Ang ana nga price per bamboo, halin sa pagtapas hasta sa paghakot, from cutting to hauling, is 60 pesos per piece. Then, ang 47 dun, 47. Cost kang transportation, una-una nga ginkasugtan namun kaya hay dapat per piece ang pag-ano, sukot. Ang problema, naghambal ang tag-iya kang Canter nga truck nga per trip. So, naghambal tana nga 3,000 pesos per trip. So, gin-try namun nga ikargahan it 115 pieces. Tapos, kang urihi nagtawag ruman imaw nga indi kuno kaya kang andang truck ang 115 pieces. So, nagtawag ruman kami ridto. Kag ginkasunduan lamang namun nga per piece ruman ang pagbayad. So, ang naigkuan nga sugilanan, ginsugilanan ni Bubong is 30 pesos per piece kang kawayan. So, nag-agree man kami kato since nga ang iba nga mga trucking services hay naga-offer kang 35 pesos per piece, may rudyan nga 40 pesos per piece, kag isara pa, kami nakasakay run kami, rudya run kami sa Tibiao, kag magtawag ang tag-iya kang trucking. So, nagdesisyon lamang kami nga, okay, 30 pesos per piece. Pang-anum. Pang-pito ra, no? Nagapauli run kami kay Ama, kag makita nimo, rugya ako kaya nakaplastar sa may unahan kang truck. Kag makita nimo sa ibabaw ang mga kawayan nga makita nimo gani daw kaharadluk kon tan-awon dahil medyo nagaluyad-luyad ang truck sa kabug-aton. Kag isara pa, ginabantayan nanda run to sa may babaw ang mga kawad kang kuryente nga pagaagyan hay basi kon masalapay kag mabugto. So, ang amun nga dalagan kaya hinay-hinay gid lang para nga makaabot gid dyan sa may Bagumbayan. Dya run kami sa may Barangay Bagumbayan, Pandan, sa may crossing, sa may car wash, dya sa may rapit sa may hospital, nga amo run nga ang likuan padiretso ridto sa may baybay. Medyo nalisdan gani ang Kaday Bubong kaya dahil nga man-an mo delikado ang wire nga ya sa ibabaw. Kag ginahambal ko gani sanda, "Bong, nakun daw lisod-lisod bay, nakun idto ta lang kabay madiretso sa may Nauring." Ay hambal ni Bubong nga kaya gani kang una, kaya man natun kaya ran. So, ginapirit gid nanda nga i-ano ang mga kable nga ya. Pero abi mo ma sa babaw kaya live wire. So, delikado katama. Diyos matun. Ang iya nga video, rugya run iya sa may baybay kang Bagumbayan, kag ginaumpisahan run nanda ya kang pagpanaog ang mga kawayan. Wow, basi kon naka, basi kon. Ma-text lang gali ako, yung kanimo, yung kon. Gani, sa sunod. Ara na, ara na, ara na, naog, naog, panaoga. Hindi pa ihulog, Bong. Alalay, ana na, eh. Dan. Hulog, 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 hulog. Up, up! Push! Maigo to bala ang jeep karon kana. Hulog, hulog! Dili. Lagi nga dira, dira ang EDSA kag ang mga Pararias bala. Ay, pili, ayaw nga pili kan. Ano to? Basi kon may masamad ang jeep, ah. So, amo ya ma ang kabilugan kang kawayan nga first batch namun nabuul sa may Importante, Tibiao. Kag total na na kaya is 115 pieces. Kag nagtrato pa gid kami sa may tag-iya kang truck nga balikan namun to sa may Huwebes, petsa 3 sa bulan kang Nobyembre, hay 117, abay run dyan karan ang darwa ka bilog nga kawayan nga hirimuon nga alat.